Kurawi. Ya simbola.
Mfula utunyana lapha nokwasa zalapha bafaka amakhesi mathathu before besivala umgidi ngamakhesi amabili njengeqhele nempoda zawo lo mntana lapha nomama lapha bathi bazala amakhesi mathathu nempoda zawo bathi bacala ukongeza kuthi nje besivala umgidi bathi umfana umama utata bongeza amakhesi mabili umfana kaba ngutata nomama amakhesi amabini umama no makhesi amabini kube ngumfana Tewuthi uthi baqhuma thina bantu basemfuleni uthunyana lapha nomama lapha bongeza phezulu amakhosova Thewubantu bakuthi ngxe bantu bokuhlala Ndithanda kundiyenze lento yonke lento ndayenza sadufeni saduzokumsi Yena phezulu kodwa abutshwa lenyama zakho Inkosi iza ngabula mina bona ngiyathetha okanye kunelizwi kunalizwi iza upho mfana Tala kesi pa begeni la hayi Bule tala pa Sabe que sabe negar Ichome saiko Kaza kesu ni koma Bule Sabe que no plan Quando a voce Uti mama lapha Uko mama iyabulela umfundo into yenzayo before ngoba besibandezwe into uswala besasha abantu bafuna ukwenza amajaka besenziva umgidi nani ke sokho umgidi uthi uhlukumeza abantu uyabongeza uphinde komama kusezinalo uthi abongeza nomama uthi nani nonyana yakho nalikise bafana asikhala kanjalo siyabulela ukuthi uphumile ni mama nafuthi Nkosi nalikise bafana samkhele bhekile kwaba mdakisa Naku ngafana ulisondele kuMntana kaka. Sondela kudade. Watala imaphisha. Solwa ngakuthi asibambe ngingakuminati. Boss. Nathi dozikuphi la. Ndikufota Yeah. Only I got that I was in full in Tete wrong.
Intenayo thina besihleli uba sijonge ufa. So ke ngokuthi utata semfuleni. Bathe bawugqugqula ke nekhaya lasemfuleni. Kwathiwa masongezwe kwinto yokuvala. Ngoku nizayicela mna uvele toko ngoku ukhulele omama, ukhulele umfana, ukhulele utata wokuhlala nowasemfuleni nakakade. Kwenzela ubana sizulula qha ingase kanti axutywe kakuhle sike santonteka thina satya ibreak yodwa akakho nesinye isitawuti kuthi ngaske nje iinjoli zakho tata zithethe izitawuti bazikolipeni icala khange sizifumane thina tu yebleka Come vedi, voleva fare il gioco Vedi la mangiare Ayo, sigcwele isizongbuthi iphuma ngapha ezikameleni. Iphuma ezikameleni. Chini. Aningomandwendwe nobathathu. Aningomandwendwe nobathathu. Aningomandwendwe apha nobathathu. Chini. Ngoba ingxaki into hayi funeka ucace ukuba kusemgidini apha sisezingcwabeni apha semgidini chini sangaseli ngoku ingaloo nani ndakubala apha nihambe thathana lapha nangelotata beni kwanele kuni hambani hayi bo ungamphuzala lo nomnyunjani na unombona ngathi ufuze bagcina hayi wawuthela uzubekho ovela xa nje yogqitha hamba buya nalo loqubula sumkanayo Quando eu amo quando ele vai falar ai bo agora só me quis ser a Suzia dele ai a Suzia não assim que se me abaixa basura abaixa basura Mama,
Mama Kaufele,
Oh, Kotuki. Ulale Johnny. Sukuba Wati. Virginia.
mabhaku. Oh,
Nataka wewe tulia hapa. Nataka
hamba inqwele ihamba madibe no-stop ne-break bomama notata ningena sisithi sibanjwe nini singena noniqhoqa nisibone sesibhala kanti zihamba kuhle isixuku sabantu bakumele sithi sihamba kuhle sinqwenele ukucela indlela ngoku ndiyaqonda nani niyakholwa iloo nto phaya ke sizawuya ebantwini bazawuthetha izinto abantu ngomzi wabo sakwamkela singumkela sizulwana umntu sinqwenele ukucela indlela ngoku sithi amahashe ethu makaboshwe ngoku asuzulinda wona ke kwethini mbana bopha amahashe ethu eze apha asokucela indlela iphithene mntakazi wami andinqweneli emveni kwethu sinakuhambe bathule lithule kungabikho qholoma emveni kwethu sihambe ngale ndlela besizenga enkosi into endiyithethela iyi-1 kosuke uye kulandwa noba nisajikelezi noba kanye kaloku niyibetheka kanye sizakuphinda enkosi hayi right ewe hayi ngoku ke ngoku phaa xa nithi makocela uyabona mosi ngamakhwenkwe la ya masiceleni isambeni ntamkhulu ngenye imini sabanuza abantu ngamakhwenkwe la bayabantwana enye ke ngonilungise thina sesihambile uyabona mama borede ihlake mama amahashe mama ayobotshwa asocela indlela indlela ke awuyinikwa indlela uyayiboleka ayizusokolisa le nto ithetha sesiyigqibile ngosithi makobotshwa sawuyenza thina loo nto kodwa nina siyashiyana inyama nikhululeke nihlale ngobushishi beningathi ubanjwe sini sawubethwa enkosi eneneni bakugcina kunjani ya kangaba ukuthethe loo nto sengekangeni ngoku into enayibambezelelo kwalapha kuthi siyanonelana tata wona ngabe botshwa amahashe sibe sokwenza ilizwi lomlo enkosi kakhulu siyanonela ujikela siyakwenzeka jona xa siyakucela indlela asiyifuni into engagqibela ngobuhle igqibele ngokuceleni makubekho umntana oza kugada utywala bethu umntana walapha nam qha utywala bethu ngobezinji okwesibini lo uzaba mnye umntana osheka apho uzawugadwa utywala uzamphuma nanku umntu ozawugada utywala bethu okanye ukufitshane ezisala azuzukwazi Go,
Otata basemayefeni cela indlela papa mama walapho okanye umama walapho anditsho mama balapho khethanga umuntu ozaba nendlebe ohlala kulo mnyango simbuze ngayo ngabetha lo daba nansi into ningayiqhelanga mandiqale kuyo qale kuyo qoba lakhwishi aba bantu sicelwe ngumkakho unkosikazi omnina wakho kuvume wena nesapho lakho ndibizo lakhwisha kubehleli apha ngoku sizocela indlela siye kule ndawo besikuyo naba mama siyamanyana esiqabulena sizothetha loo nto apha sidibene apha selikhona apho ndifuna uqala khona takaduba ndifuna uthetha ngento esingayiqhelanga ngento entle ayimbanga bububele bootata balapha nomkakhe nathi igusha ivele emnyango laa gusha ndiyixelelwe into yoba ize mahashini ndifuna sizohlule into apha singabantu abangumbaxa sihambi kunye sihambe kunye uba siyathandana sinje oomama banephulo labo ndenze kwa iyunivesithi goso singabamanyi abamama bomntu nalapho ke kunjalo ndifuna ungabulo thintitha nantsi igusha inikwa ngqo amatshawuza ngendlela ayibonileyo nomama lapha
yiyo nonyana wakhe ndithe unyana wakhe makangene nanku amamele ngendlebe zakhe njengulo mntu ungenamona awuthethe gqoba sithini ndizawugqibela apho kucinge khona ngawuthethe gqobani sithini ndinokukavukhuloda masibulele kumzosi emakheni ngokubanzi babo nabantu bokuhlala balapha emaqwathini bonke abantu abasuka kwiindawo ezahlukeneyo ukuzogqibela apha kuthi thina abantu bamahashi noomama bomngqondo abantu bonke njengoba setshilo utata andizucalucalula kunjalo nje andizusuka kule ndawo utata agqibela ngayo eyona nto besiyizele apha kuzodlalisa amahashi sileli qaqobana sililo safikela koomama bomngqondo yabona ke ngoku njengento eqala usehlela mhlawumbi sawuphuma elayinini noko sidla ngobulelwa zange sibulelwe ngegusha imizi ayifani ifana ngendawo andizuthi la gusha ime phaa emnyango masiyithathe masingayithathi kodwa eyona nto indibethayo inye boomama bakuthi xa ninonke lixesha ngoba besitshilo sathi singamakhwenkwe xa sisonke andifuna ugqiba bawucuna sikabawutyhopho ndigqibe kanti ndigqibele omnye umntu athi sesimkile athi bekungafanelekanga ukwekwenzeka bendirhala ukuthi wonke lo mntu mawuphefumle ngalakuthi nantsi kushibekwe phaa kodwa mna ndithi ngenxa yexesha ndiyaxakeka ndinalizwi lawuwena yona igusha le ngumbulelo ophindeneyo besingayilindelanga andifuni ukugqibela oomama kanti oomama banenkalo abazawungena kuyo ngala mcimbi walaa gusha besingazelanga kalaa gusha thina besize into yoba ukufika kwethu apha senza le nto sizawuyenza sawuthi baswela ubhovu kodwa umzi wasemayirheni uvele wathi gximfi nantsi kabethu emnyango mna ndithi ngenxa yexesha bendizawuthi umzi wasemayirheni nxe sisezawuphinda sibe lapha ngenye imini kodwa ndifuna ugqiba nazo ezimazizi zakowethu enkosi kakhulu boomama banikeze kokocinga madoda yingxaki le siyifumana apha namhlanje into yokuqala le senzelwayo napha emayirheni ngoko ke le nto ke ngoku yenzela apha emayirheni ayingokuqhelekile sakambona soko ndithetha ke makuphefumle nomnye umntu akuzuphefumla mna nawe makaphefumle nomnye umntu abonise uba makuthweni into esifuna makuthweni ngoku akuvele le nto enkosi ndimile mna Nasisandla ke bodade. Kanti nini mama kabathethe omama basemahashini? Nasisandla ke bodade. Yoka mama. Loqalekile simfumanayo uthi umbono wamanye amalungu mayihlinzwe omama bomngqungqu abasithe omhlane bahambe nelapha icala nathi sihambe nelethu icala athi manditsho amanye amalungu ngoba sifike abamama lento sebeyibambile nabatata bokuqala bamahashi khange badinge qatyelwa yena sisi yena mama kwagcina hayi mna bendizawuthi thina ke ngoku sikholelwa entweni evunywa nini thina izinto zethu ziphelele kweza nto besizinikwa kodwa ke xa nisithi sinidlalele ndathi noba ndiyithetha kakuhle nabanyavuma yenzeke le nto kodwa le nto ayenzeki ngathi yenzeka ngotamkhulu uba bayarhalela uba banganenzela inxaxheba kuxhomekeke kubo kodwa mhla thina sibabizileyo sinento ayizubakho le nto thina niziyashama sisi sendiyavuma ntombazana ndiyavuma ubani igqibile bomama yabona umntu xa ekhupha into ngobubele intliziyo yakhe engathunywa iyabonakala ziziqhamo zayo loo nto andifuni uba ke sithi mfo kamzondi mhlawumbi uthi kubila gusha
kwala magama agqiba uthethwa ngala mama ndiyathanda mbatane ngelihlobo zami eyoba izawuya njani lakushe emalungwini engcwabanga sizayibona indlela sawube sibhakulanje kodwa ke ngokweliso lugqibile ushwangathele makube njalo bantu bakuthi makube njalo sizayishiya kodwa siyayazi bizawuya njani kulanda izawuya kuyo kodwa oomama bomngqungqu nesifike belapha bathatha icala labo ngaba lapha musi thine lethu icala sawubona uba sawulenza nathi sinazihlobo ezilapha sawubona uba sawuthi mayiye njani phaa asizulinda yona nayishiya niye elolinde endlini nobani anuzuyilinda sizawuhamba sizuyilinda kodwa izawufika ngendlela ezawufika ngasayiguqula uba sayozawufika njani phaa kuba sonqena into yoba umfana wasemayirheni athi ekhuphe igusha sithi bawutshobo hayi ndoda kuthi ke khona ayiyo nto esisebenza ngayo kodwa ngenxa yento yoba isuke kude kuye Nkosi awumeke ndithethe nam ngumama Kokula noko besingayicinga le gusha leba ngasuke sibuye ngoku ilanga ke litshonile besicela noko bangathi siyakhalala sigqibelisa ngokuza apha sawuphindisisa bakhe bayeke hayi mama kwantaba mamela mama kwantaba mama kwantaba nkulu mamela mama kwantaba nkulu uthwa mama kwantaba yohlulwe le nto yithi into ethethayo kubulelwa aba bantu bayadityaniswa abantu bamahashi ke ngoku nifike ke ngoku nawunasa umsebenzi wamahashi bafika urayithi ungekho nto igusha ayikhutshwa kuba abantu bamahashi beqhele unikwa igusha yamahashi uthi umntu osivayo ngentliziyo yakhe elowo nalowo uthi umsikele endaweni ethile uthi mna into ethile ndawuyenza imani khewule ke ngoku gqibele mna Nkosi boma khawula lo ngelethona hlala phansi asinandilangalithonayo hlala phansi hlala all right kubane ndimdala mashi ndinamava andinivavanye kodwa ke ndiyanivavanya izimvozi ummilo lo wam andilithandi igama lam libe yimbhangasane ngobubi ndithanda igama lam libe yimbhangasane ngobuhle masibuyeni nihambe nizawugoduswa kwangu lo mntanam awunibeka le gusha ndivumele nditsho mayixhele le gusha yohlulwe izawuba leli khonkco siyakulanda kuyithetha leli khonkco sithetha ngalo kodwa ndiropota into enye bomama bamahashi ningabosuleli aba bomngqo ndiripota into enye gobane ndikuthembile wafundiswe ndim nozenzima amahashi zange siyibone igusha kodwa ekukhuleni sawufaka wena ndifake mhlozayo waqhuzuka umhlozayo ngendlela aqhuzwe ngawo nayibambi into lakanti abantu banijongile baqutha into bantwana bam suzuyeka uthetha abafana balapha bambani negusha bootata balapha isetyenziswe le gusha iza kohlulwa bazawuhamba bamama sithi mayiswe phani ngamalungu mo phaa edikeni ngabantwana bapha edikeni abazalwa ngulo mama abaqaqelananga phaa engcwabango ndiyanazi aniqaqelanananga nakumama abamama abaqaqelananga nawe iyasotha ngoba iziyothulwa endaweni le nyama kodwa ngukuthanda bakhe ndikuve kholelwa phi yakholelwa into ngutamkhulu ndingena ukutha le nkulu le nto funeka ingele engqondweni zabantu nithi nina emahashini aninayo igusha uthi ke ngokumntangatyana esiswini sam ndifumanisa uba utsho siyohlukana ya yenzela uba ke
kungabikho umuntu athi labizwa omnye bethina exoxa nimjonga nginamba abanini sinayo negusha ayikho siyaqala uyibona ukuhlela engekathethi ke umzondo zawuningi umnye yabona engekathethi umzondo umzuzu umnye bakuthi akukho ndimati njengento ecaciswayo ecaciswa apha kulo mzondo ingayocaciswa ngaphandle estrateni ngoba ubeke yacaciswa ngaphandle ayizuba yile besiyithethayo siyomkelwa ngumzi wasemayirheni zizibele zawo ezisomnyango ezishushu sithi ke thina njengento esingayiqhelanga sikwazi ubophula umoya sovana ke ngokwinto ethi mayoshulwe ihlizwe ngabafana yoshulwe icala libheke emngcungweni icala libheke emashini kodwa into emandicele bawutshoko xa izawuthetha umfana kwasemayirheni inhloko namanqina namathumbu nezibindi mashiyeka apho ndigqibile ngena kahle mandibulise bantu abanjani into endisayimelanga ndizawumela umbulelo nale gusha ingumbulelo khange ithe ibalwe ithethwe uba kuwafuna igusha kodwa ke iphume entliziyweni ngokwento entle siyibonileyo nathi ndizabulela abantu bonke belali notamkhulu bonke balapha endlini ngogcwala kwale ndlu kanje igcwala le ndlu kwangoba bekusekho utata uhotyana ebegcinile ke naye ke ngumzi katamkhulu Jababa ndiyabulela ithi kanti kusekho nabantu abasenomdla boza bazonyathela apha kasi senza into kubekho abantu abanomdla baza bazoncedisa bazokhasa ngumbulelo nalapho ngumbulelo eli hlobo nithetha ngalo banifuna uyohlula uthini ayongxaki leyo manje andiboni ingxaki mna ibizizibele nazo into esicingileyo leya legusha khange kuthiwa kufuneka igusha okanye kukho amahashe okanye abantu bomngxulo kufuneka igusha khange yinto ephume entliziyweni madoda nakutata walapho akanamilenze ncam yathanda ngoku agqibele yena ngoku uyasivala yeyi okanye abantu kudala kusenzeka apha kweli khaya lasemayirheni aningomandende oqala ootata bekusithi kakuhle abantu abanjengani nje abakhambi banikwe igusha balale so ke ayiyonyana okanye ingelo timbi le ngokomthetho belimele ukuba sithi thina abantu balapha emayirheni anihambi itsho laa nto benimele ukuba sithi anihambi nantsi indlu niyinikile nizawulala ndiyayibhakelenu into ke ngoku yoba nizize emzini womntu niphinde nijike nina ngoku nifune ulawula lo mntu apha emzini ndingathi akufakwa laa manzi khaya ahambe niyolala kulaa ndlu uba ndingathanda koze asivaleni ke ngale ndlela nifuna ayingoni akuvalwe kule ndlela ngayo ayingoni aba bantu nomntana nonina wakhe ziintliziyo zabo into ebebeyicele kuni enibenzele yona entle kosi hayi xolela ima nanku umntu omntana ufuna ukukhawuleza akona mfuna bacinge nabo and yankulu befana ndithethe emveni utata ulapho esilanga bendibazawungena emveni kotata umxhasa umnina wam heyi indwendwele ufakazile wayibeka into hayi bawulindwendithaba zonke izinto azithetha umntutata ulilizwi okanye kwintliziyo kanina wakhe umama wethu ozala umncinci wathethile amazwi egqibe ngaba phendla
kuyefana ndithethe emveni kwabo qha ke ngoku isandla bangasiphakamisa sibonakalanga andiyilweli ke loo nto leyo ndizawubulela ngombulelo ongazenzise kulongakhulu tatomaboboti namakhosikazi wakho ndiyabulela kakhulu apha sizalwe edikini nantsi idikiso bonisa umbono osingenawo apha elalini yafika yawukhunga lo mzi yabonakala esuka phi Tolonai nomhle ndiwuntshi kum ningasilali siyacinga singabantwana ukhona uphehlo wenzekayo kodwa ninile nimiqobo nosibonisa indlela ezibheka phambili ndiyabulela ngumbulo ongasenziswa into wadadewethu iphumelele kakuhle ibiqale kakuhle nomphumelo wayo okanye isibhelo sayo sivele kakuhle Nkosi amadoda atyala Nkosi siyabulela Cela ngembeke sonke sisho sithi hayi inkosi bantu bonke ngamahlelo inkosi lizofumandisa yebo mama Sicela uthina mahashi sicela umama lapha sifuna sikhuphe nje isisoko Thathela endlulini mama Hey, nakwatini yela bheka ngapha bheka ngapha bakhona abantu abafuna ukusoka ndike maka soze zisoke ngapha komkhuhlane kuthi futhi siyayicela
Eti maizi. Bacho bafani bami. Mama kuyathetha. Wo kuyathetha. Yasokwa. Hey, uzaphuma. Hima, uzaphuma. Ufuna kulahla imali apha. Imake. Uqala utamkhulu. Ngathi 20 rand. Wanisha ngathi? Kusoka bona. Athi thula. Kusoka bona, uthi wena kusoka bona thula. Ambanga uDada noba ngutoni. Nguye lo 20 rand nazi imali yakho. Hayilahla imali. Ngale bithetha ifuna iphi Jola. Katole jasi kuduka ngapha tatela Mababe ngapha. surakhana kulolwandle Mama nami bengo. asiplate Kulo mntana uphuma kunalizwe. $100 Yama. Tata. Yamashi. Angibala leka kamke. Ntombazana yabale mali isuka kumaxhewazana namaxhayi kwamba mali izibuye le mali uthenga inkomo ngale mali ungayitshi le mali le uthenge inkomo ngayo Okunye ke xa umama begqibela sithubeleze nje ngento encinci nangenxa yemeko ubaninzi kwazo siyakuxolela kakhulu singamama sesimele nje amalungu angagama sesingamakhwelo siyaxolisa kakhulu bengafananga into yoba sikhupha le mali siyaxolisela ungemki nathi siyaxolisela enkosi uba kukho lizwi bomama masigqibeni siphindeleni xa sizogoduka kuleyithi ngoku Tata sitata ke Mama
Wenzani ujobela phakathi kwamabhaku